חברה, we're here today with ארי סעטענמאיער. ארי, דו קומסט אלעמאל מיט חידושים, נייע געשמאקע items, וואס איז היינט די item today? הערטס מיך אויס חברה, כ'האב א חבר וואס האט א קאמפאני וואס הייסט די בעסט. אייביג האלט ער די עולם פריש מיט זיין products, ער קומט ארויף מיט products, נייע זאכן, פריש, זאכן וואס איז נאכנישט דא אין stores, און אויך די ideas, די ideas, די creativity וואס ער לייגט אריין, kids develop, מענטשן connect ן צו דעם. ער האט געמאכט צוויי נייע products, two flavors, א onion garlic flavor, ס'הייסט Planet Crunch. Side of the planet, הא? נאך א flavor, barbecue flavor. ער האט געמאכט די זעלבע זאך, צוויי flavors, א beautiful נייע product, חברה קוקט עס אן, געטס א בייס, לאמיר מאכן א ברכה דא, קוקטס וואס ער לייגט דא אריין. ס'שמעקט גוט, ס'האט א. ס'שמעקט, ס'האט דערנאך, ס'איז מזונות, you can carry it wherever you go. ס'האט די ברכה אויך דא, חברה. Adults, קינדער. I love that. ער לייגט עס זייער כשר, ער לייגט עס זייער היימיש, די בעסטע האט א מורא'דיגע זאך, ער שטעלט זיך צו צו די היימישע clientele, לאמיר מאכן א ברכה דא, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם בורא מיני מזונות. אמן. מmm, באקומט full flavor דא, חברה, דאס איז די real deal. Wow. So האסט געזאגט פריער ער האט צוויי נייע products. די צווייטע product וואס כ'האב גערעדט פריער גיי איך נאכנישט ווייזן, כ'גיי עס save ן פאר שפעטער. וואס הייסט they came out with two brand new products? צוויי brand new products, it's hitting the shelves now, ס'גייט אריין איין גראסערי צום צווייטן, זענען יעצט דא אין לעיקוואוד, ס'גייט איבעראל די whole tri state area, ס'גייט זיין אין יעדע grocery store. I love די this. products איז א hit, whoever tries it, it melts in your mouth, די בעסט has Planet creativity. Crunch, light and fluffy. האסט עס ביידע flavors, ס'געשמאק, ס'גייט רואיג, ס'גוט אויפן בויך, they know how to do it, they got us. ארי, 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 What should I give אז them? די זאגסט מיינט עס, קוק די price אויס, 3 for 2 dollars, זייער א פיינע price דא. די בעסט, וואס זאגסטו בכלל אויף אלי אויף די בעסט? סא סא סא? אלי האט עס, I gotta give it to him, creativity וואס זיי לייגן אריין אין products, עפעס וואס רוב companies האבן נישט, זיי connect צו די עולם, און זיי לייגן אריין, זיי קוקן וואס די עולם דארף, that's what they create. מורא'דיג creativity. Planet אלי, Crunch. I gotta give it to him. אלי, we gotta give it up to you. Planet Crunch, די בעסט. דאס איז נאר איינע פון די items. We're gonna produce another video, I guess, Ari. Ari, so you just took another one in your mouth. You thought I didn't see you. I'm not, I'm not finished, Carlo. There's melting them all. There's guys. I'm taking this box home. זיי געזונט, חברה.